Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti pa 16 September 2025 ukatekeso boma anthu amene akuvutika pano pali wanda amapanga mabizinesi ozanatha otesa kwa chakwera ngakhale chakudya thumba lachimanga pano ndi 70,000 kwacha pamene anatinamiza kuti anthu azidya katatu amene akuti chakwera achoke. Amba kuyenda kuchokera kwache Musa muzida Blantyre kenako anayimanso malo ena panopa ali pali wanda kumachinjiri muzida Blantyre kumene akufuna ayankhule. Ndiye ndikupasireni kwa mtsogoleri amene sopano afuna kuyankhula kwa anthu amene asonkhana kuno kumachinjiri.
About 2025 ndi chaka chofunika kwambiri. Mukuziwa chifukwa chani? Chifukwa tukopita kuboma. Ndiye ine ndosanga kwambiri ndaba kuri ndiko kundicheze lukumu ya ba 2019 nabwera pano mukumbukire mulandira mwachikondi kwambiri ndikuti zikomo kwambiri ndipo ndikuti ikoni mupitirize mpaka pa September 16. Mwakonzeka? Muli ready? Onse mwalembesa? Pamene mlembese mwezi wa mawa chwaka Msulamvazwezo Mutu aliyense alembese kuli nonse muzavote kuli koma ilankanze debibioye apita kuipa kiwiri kifukwaine ni makona inobayanga ulione ine ni makonda ziko choncho ini makonda kupulumusa ziko lino ebibi oye ziko lino lipa moto pya ebibi oye lipa kipinjo chopya kwambi ebibi oye ndiye ine ndakonzeka ngati makonzeka tiende limozi kufika kukenani ndibibi oye tiende limozi ndibibi oye tiende limozi kupi mai ndibibi oye choncho ndiosanga kwambiri inengo fakudelo ndicheze ndi anthu onse ku Blantyre maka kumporo kwa Blantyre ndikazabweranso kuno ku Blantyre ndizayenda kumbwina kwa Blantyre kuti Blantyre yonse ndiyende ndibibo ine ndimakonda nzika Blantyre kwambiri aso ndimakonda anthu aku Blantyre kwambiri twandino anthu achikondi kwambiri anthu aulemu ndikuti zikomo kwambiri mpitire zimenezo ndibibi oye ndikuziwa kuti muli mavuto ambiri kanyanja ndikuiziwa wakukwira zinthu ndikuziziwa koma ndisimikize kuti tikabwera kuyamba September 17 ine ndigwira ntchito usana ndi usiku usana ndi usiku kuti ite mavuto athe komanso nkhanza zithe ndibibi oye ine ndili chisoni kwambiri komanso ndili wokwiya chifukwa zimene zikuchitika muno Malawi ndibibi oye anthu akumangidwa popanda chifukwa ndibibi oye munthu mokhosa mwangina akumangidwa ndi apemphe bambo Chakwera abusa
Abusa Debibi oye! Abusa atakwera boma lanu lisienkhanza. Debibi oye! Mukuzunza Malawi, muse kuzunza Malawi, muse kulima ndi DPP, mulimbane ndi njala kapena umphawi osati kulimbana ndi anthu ayayo. Choncho ndiye osanga kwambiri, tikupita kutali kwambiri lero. Ndi mang'ono ndikuoneni ine ndi osangala kwambiri kuona nkhope za chikondi chonchi ndikulesa kwambiri. Debibi oye! Kampeni kamba tizabweranso kuno. Debibi oye! Choncho ziko kwambiri. Ambuya udasa inonse. Zikomo. Mtsogoleri wa chipani cha DPP amene wandapita Mutharika kumaliza kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pamalo a Luwanda kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wawo woyimayima akuyendera malo osiyanasiyana. Ndiye ife tidakali nawo limodzi kuti akafike malo ena. Pano malinga ndi programu ndithu akuyenera kukafika pa Maketa kenako alowerenso chakundilande. Ulendo udakali koma mawu ndomwe aja olimbikitsa kuti akalembese kuti azavote komanso iwo ndokonzeka kusintha umoyo wa Malawi ponena kuti Amalawi akuvutika. Choncho malo monse mmene mtsogoleri ameneyi akuyima mukuoneka kuti mukusonkhana kuyimbira anthu amene akuoneka kuti afuna kupereka support kapenanso anafuna kumuona mtsogoleri ameneyi. Ndiye ife tidakali osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.